dyan. Sige nga, pagandahan nga ng smile. Mas magaling si Angel. Uy. Tabateng, ting. Tabateng, ting. Cute nga, Bing. Ah. Smile. I love you. Hindi ka ba nagtitis sa akin? Di ba? Yan. Kilian daw. Nasaan yung Doritos mo? Ano Doritos naman? Hi. Yung may bubot na. Nagsangit man, tumubutan. Hi, hi. Hi. Ni Jillian? Jillian? Sexy yung damit niya, oh. Sexy. Tingnan mo yung sexy yung damit ni Jillian. Hindi mo ba sinusod yung Doritos mo? Ikaw. Nata di ko ano, picture mo ore kwa agtartaray maala na. Han? Oh. Hi, Ate Dimple. Tapos darating mo, di ka ha? Hi, Kuya Daryl. Hi, Tito Bria. Hi, Tita Kiran. Hi, Mama Alice. Hi, Mama Alice. Hi, Tita Angel. Hi, Tita Angel. Sino pa? Sino pa? Hi, Ivan. Nakilala mo na si Tita Angel. Nakita mo na. Ayan si Ivan at saka Mama Alice. Babay na garot. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye.